Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai gilé ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa, hono dec. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa taalar benta cúkuriya. Gurufar izzoddar báiyaindor, alem mastor, onorar beca beci cúkuriya. Alhamdulillah, añár bái uggúa hoódde, ARSA duzuwa mujahidine eduggún Mogor de asé, sáraire lorai loi giyé, en hoddúr sóiyi, hoddúr gollot. En hoitó saádde eriya. Báiyain, mujahidin hoóde hín, duniyar mazé yián buzíbar fer faririya, imanor taakot. Báiyain, fura duniyar mazé fañssán bithú asé. Íin óiye de beggún kafer ókkol. Felain goríyore honó musolmanore no de bithú beggún. Ítara bout dhoilla felain goijjé, inde lamba istiri hoó foribó, edún hoótte hoói. Toi ar musolman de asé ettefak ó nai ma. Beggún de asé dhula dóriya. Ei hísafe zora zora ói giyé horka bator dóilla. Hono añára Rohingyar hotá hoidde nin, fura duniyar musolmanor hotá hoidde, raza ókkolor hotá. Toi háir zogói, hotá óilde, iín ítara fañssán bithú, ítara duniyaiwala bithú banai dir kafer ókkola. Tarár bithú, tarár hotá solibólla, tarár hókumot solibólla. Ze tor hosúr goríbo gorók goi, mone hoilé duniyar manúic beggún mari felók, eçe honó ekzone bithú mari dile bóle ar ítalla bisar gorí no fare. Honle bithú soó goi ela. Te háir zogói, Islamor bitu, Allaró bitu hattú asé, ín mumenottú asé. Allaye duniyaire banaiyé, asfan, zobin beggún banaiyé, Allaye mokolufat ókkol banaiyé, haiwanat ókkol zedún banaiyé, ínor malik óilde Allah. Allaye ziín, Allar fouzi ziín óibo, Allar militeri ziín óibo, mujahidin hodin Allar militeri. Kafer ókkole dhora de, kessúre no dhora, ítara ruzaré no dhora, nomazoré no dhora, mosóitoré no dhora. No dehón no hoto dóilla gorí zutar tolottú de asé Allar nam lekí der, nobir nam lekí der, de endilla yó beca beci dehón de no dhora, kiyá ítara ín no dhora. Dhora de hare? Mujahidinore, mujahidin loi honó kafer ziti no fare de etolla. Onora Allar bitu dehón né, Afganistanor mazé añára dekkí de, hóboror mazé dekkí de eriya, fothó dekkí de eri. Ze sular mazé Afganistanore maitto ailó, Pakistanot zaga loiyóre. E sular mazé añára dekkí de Kabul hoódde zaga, Kandahar hoódde zaga, manúic mora baade kessú no accíl. Alatul bumbari goijjé de abar zan loiyóre Amerika duñri duñriyóre. Eçe fua morer, maa morer, boin morer, gór duar dar goi, falla dar goi, kessú no mari bicái diba lagi de. Héndilla maijjé. Beca beci afsus goijjí, beca beci tarálla dua goijjí. Allaye deikké. Tóile Allar bitu hondilla só, hodún mulluk accíl eçe, beggún bitu ola. Tará biriyóre. Lekin Allar bitu tará sobor goijjé, Afganistanor musolman ókkol. Tará, tarár loi, e kafer loi mukabela goríyore, edún kafer loi eto boro bitu ola taakot, hé, Bortaniya, Amerika, Faras, Jermon, éilla, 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 onorá to becók deikkó, fúinno. Beggún bitu ola, bitu Noóile yó bito ola, dóile to takot ola. Duniyabi etebare eriya. Ín beggúnoré sáçai, ín beggúnoré hótom gorí, akérottú de asé Amerika de aiyóre ki zolil goríyoré 5 minit, 2 minit thaim no de. Sé surai Pakistanoré kúli faraiyóre héntu zaáñs bori boriyoré loi giyé goi. Ín óilde báiyain Allaró bitu. Allar modot bole uitará dekíbo. Allaró mujahidinor hodo híinoré cómoiye ekzonoré 10 zonor dóilla aibó, 10 zonoré 100 zonor dóilla aibó, hattú kaferor sogór mazé. Cómoiye ítararé noó dekíbo. Eé? Allaró óito fare, Allaró malaika ókkol dibo, lekin ín musolman ókkole, mujahidin ókkole no dekíbo, uitará dekíbo de. Ín tuáñre Allah de Allar Rosule hoiyé de ín hoi diyé. Tóile añára Islam dormo manaiye, añára Allaré biccác gorí, nobiré biccác gorí. Toi hotálla duizone sáçaiye hoódde, óito fare ítara 100 deikké, óito fare ítara 10 zon deikké, óito fare fañs zon deikké, óito fare no deké. Hotálla imandar ókkole hítara ín no dekíbo, uitará dekíbo, kafere dekíbo. Ekzonoré 10 zonor dóilla aibó, 10 zonoré 100 zonor dóilla aibó. Ín asé hádisor mazé. Toi hotálla hoóidde, duizone sáçaiye de hoódde, ín añárar farar maincé deikké diri, ítara hoiyé diri, sóba, sóba. 100 hañsahañsi Mog bagiré duizone keéngorí sáçaiyóre loi zargói sóba, kedaiyóre. Lekin imanor muúntu, Allar bitur muúntu kiccú nái. Ze tará hokom bañdí félaiyé, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, kolmaré fori félaiyé tará. Fori félaiyé. Goillum boi jonnotor mazé. Hé, hoiyóre ze tará imanoré fakka gorí félaiyé, 100-or mazé 100 gorí ze tará gorí félaiyé, hítarar muúntu kiccú no. 1000, 2000 kafer ailé honó kiccú no. Tóile éilla sáhaba keram ókkole hoiyé de no né? Allar nobiré 3 lákor mukabelat honnúa, eé? Hálid bin Walid, "Ya Rosulullah, añí ekzon." Te Allar nobi fusár loil. Hoóde, "Tuáñttu etokén sáhas, en himmot, baádur. Ezuggunor mukabelar mazé." Hoóde, "Ya Rosulullah, tuñí hoiyó." Hoóde, "Ítara murda," hoóde, "añára ziañta, kafer ziañta óile murda ítara. Ítarattú kiccú nái, ítara kiccú no siné, ítara, taráttu dhore dhor. Te ar endilla dhor golai dibo de bóle ítarare, mujahidinore dehónor fuañri fuañri mujahidinor abas, gulir, ostoro wagaira faile, ítarattu thottorai hafibó kafer ókkol. Hafiyóre zaibógoi. Héilla dhor golai dibar, dibo de íba Allah. Hétolla báiyoré benta cúkuriya, buzáito somodde, Allar bitur mazé, Allar takotor mazé kiccú no. Fani duniyai ín beggún. Háwa. Zettór ostoro maribó horóggoi, zodi Allaye no maredde óile ostoro honódin mari no faribó. Onorá dekór, ARSA cúru óite akér foijjonto tará cúk maijjíl de, zaró góttu zaiyóre maijjíl, Abu Ammar tará, ítare góror maincé haz guzari diyé de, onorá beggún fúinno to, keén keén gorí giyé, keén keén gorí maijjé. Tóile iín sinta gorí só, Allar bitu, Allar takot. Hétolla hókkor mazé zibá tákibo, mujahidin boni zibá tákibo, íbar muúntu kiccú no. 10,000 aiyók goi. ARSA ye zetó Mog bagi bec gorí óiye, etó kúci óde. Bec gorí mari faijjum. Tóile 100 manúic loi ítara entú hoódde fúnidde eri, añára de honó eçe giyí de no bái. 100 manúic loi, 100 Mog bagi loi uddúa, militeri loi uddúa, ítara mukabela goríbolla, hé duggún no za. Hítara noóile 10 zon, noóile 15 zon, noóile fañs zon, 10 zon hílla zade. Buzón né? Hín Amir sábor ordar héndilla óibo de eri. Toi hotá óilde beci honó mari faribó de no, home zendilla mari faribó, beci yó endilla mari faribó. Mujahidinottú hédun zaa no foré, kaferor dilor mazé beca beci dhor goli zaibói goi. Kafer ezzon moille 10 zon táibo. Te endilla bout wakiya, bout lorai mazé 2022-ot, 2023-ot onora beca beci fúinno, deikkó, hondilla hondilla Mogor militerir maijjé de, 9 Oktoboror mazé hondilla maijjé de, tará cúk baade yó zedukkún lorai gora óil, tóile ítara 40 zon, 45 zon, 35 zon, beggún ezzonó zai no fare fán endilla, endilla jahannamot de félaiye de. Endilla asé de no né? Te tolla hoidde, mujahidinor muntu kessú no, kaferin fanir dil. Ar ítara to ze tará, incá Allah, Allah ítarar hoyat barai douk, Allah hefazot gorouk, zedukkún zorurot asé, Allar gabi hazanottu Allah fura gorouk. Ze tará nizor Allar diya zan, Allar diya mal, Allar diya ottó loi Allar rastar mazé lami giyé de bái, en Allah razi goribolla. Hítara héçe honó tonká nai, onora beggúne zano. Honó kiccú nai. Oinno oinno giya tonzimor mazé beca beci tiya tonká wagera de. Lekin ARSAr mazé honó tonká nai, cúdu mattro lehuzi lilla Allah razi goribolla. Hotolla hítarar muntu ARSU, MARSU, folana, Mog, militeri kessú ziti ai no faribo. Tuáñra nize baze fúnoro, zanoro, dekóro, bekkún dekó tuáñra héçe. Óine? Goródde tuáñra. Óine? Dekí baade yó honó mikká mazé kamiyab no de manúic ín ki Allar dorbaror mazé sóiyi mujahid boinne de, ki nasóiyi boinne, ki ínore Allaye kobul gorér naki no gorér, manúic ín dikká daikká aiyá gol hár. Hín tuáñra zano de no ni, kiyólla gol hár de hín? Zibon bór híne koum beiccé de, koumor foicá háiye de, koumor rokto háiye de, óine? Aró koumó tará hodún beca beci mari félaiye de asé. Héndilla hókkolla maitté de fuaindóre, tonzim híne. Tarár ARSU boni, ARSUr fuain mari félaiyé de héndilla beci asé tará. Kiyólla nizor hókkolla maitté de tolla. Añára eçé mura bútore boi kiyólla táikki de, añárattú dec luwa forer hoódde no né, híyan hoi maitté de ítara mari félaiye de beci asé eçé. Toi tuáñra hé feruwanor thalot zodi fuain golai dile, tuáñrar fuain ín zodi feruwan no boni aré, gom bonibo niki, musti bonibo niki? Maincé uggúa hoóde tuáñra yián no fúno, dhahañt loi berile dhahañt, sur loi berile sur, bormac loi berile bormac. Óine, hín bormac ó, sur ó, dhahañt ó. Hín de honó kessú no. Moloi loi berile moloi, mastor loi berile mastor, héng hoiyé de no né, awam loi berile awam, héng hoiyé de no né, maincé bura loi berile bura, héng hoiyé de no né. Tuáñra hín no sino, tuáñra hín no zano. Áttu tuke zai tuáñra dhahañtor fuaindór thalor mazé golai diyaré tuáñra fuain jannin di felor, baade uin di felor, hín ke maincór hosur óiye de? E maincé de aró dua gorédde tuáñrare mari felaibálla. Kiyólla tuáñra nizor hodún bekusur maincóre, behusur maincóre, nirduci maincóre mari felódde tolla. Ziín hók sari tará tuai tuai mari felór. Corom háiya, corom foroda táke de manúic, gairot táke de iman, zorabor iman táke de manúic, honódin héndilla ói no fare to. Hín tuáñra suké dekódde no ni, íba dhahañt neki, fura koume sóbut gorér né no gorér, yián tuáñra dekódde ni, fura duniyaiye sóbut gorér né no gorér, yián dekódde no ni, Allaye fosón gorér né no gorér, yián dekódde no ni tuáñra. Kiyólla íba dhahañtor guruf uggúare fosón goríbo? Arakanor zobinottú tuáñrare zibon maitti, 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 jinusát goittí goittí gór bari fura di di, maa boin guzor zille lowór dhol boin nilde Arakanor zobinor mazé asman dahánor rawoinor dúalla, hé thaimor mazé itará galoré siri siri saáite faijjille héndilla manúic no né? Ziín uggúa dán age ARSU tonzim, FARSU tonzim, dhahañtor tonzim boni accílle, híin agoré saáite faijjille, to tuáñrare híine faida goríbo de tuáñra hottú dekódde. Thaim híbar mazé zodi tará insánor fuain zodi koumolla bointo, tará zodi dhahañt no bointo, hámaka tuáñrare basaile bolla tuáñra dhaikkile dottot zaito né? Ó maa boinain ókkol, baf báiyain ókkol zaito né? Toi híine tuáñrare iya faida goríbo de yián tuáñra, onora hontú dekódde? Aró uiththé de íbaré mari félaibolla bekkún Mog loi duwainor goi. Mogor fuain Mog boni zar goi. Toi hín tuáñra suké dekí baade goródde híne maincór hosur óiye de, maincóre bisar dór, ikká dór, ikká dór. Kiyólla dór de hín bisar? Kiyólla doódde bisar? Tuáñrar híinor zoriya nani maincóttu rait din sukór mazé gúm nai de maincóttu. Ham horos hoçé, gúm hoçé, ki hoçé maincóttu fatá nai fán ói giyé goi. Sintaye manúic, kessú mori zargói, kessú fúçi zargói. Tuáñra suror dhahaitor guruf olla bóli. Baade aró kessú maincé aññí goijjí dé, baade saide añára fólanare mara faiyé dé, dosanare mara faiyé dé, añár fua gólai diyé dé, ar nodiyúm dé, oón dé, añára fura koume maf gorí do. Tui goijjós dé híin hontú aní dibi, fura koume maf goríto toré? Tui háiyeni ziín goijjós, koum kotol goijjós, ó goijjós, hé goijjós, tui híin hontú aní dibi, eçé ar motó aái tui kotol gorí félai baade eçé, aiyóre koumottún saide, maf magor gai dé. Tui duniyar gín bazi kule gorón, baade toré maf gorí don, héen niki? Héen niki? Kiyólla dhahaitor gín, dhahaitor gín, dhahaitor bisar de uldha duwa. Taré te maron, taré mafó gorí don. Tó maf uin hone dibo? Maincé uggúa eén hoówa, Saudi Arabor mazé mari baade malic eén hoó. Iya héndilla óiye dé né, mari baade malic hoódde né? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.